Nyob zoo, hnub no ces lub pi network no nws cập nhật ib daim duab txhab rau ntawm no. Ces thaum kws cov phooj ywg kws twb tham ntxa hab twb đăng ký lossis twb tab tom khawb pi ces puab pum daim duab no ces kuv ua rua coob leej ntau tug cov phooj ywg kuv hu xov tooj lossis kuv sau ntawv tuaj noog kuv tas vim li caag kuv lub pi zoo li no lawm, puas yog tau KYC lawm. Kuv kuj xaav has me ntsis tas no nwg tsi yog KYC, nwg tsi yog peb tau KYC, nwg yog lawv puab lub hệ thống pi no tab tom thông báo kom peb moog đăng ký follow puab tshooj Twitter. Ces thaum kws peb follow ces muaj thông tin lossis muaj xov xwm no tsi txhab ces puab yuav tso rua ntawm puab tshooj Twitter ntawm no. Thaum kws peb nas rua ntawm lub daj daj kws kuv pheej ua lub voj voog no ces nwg yuav moog tawm puab tshooj Twitter kws lawv puab twb pheej thông báo cov thông tin lossis pheej txhaj tawm tej yaam kws txhab kws nyob rua ntawm lub pi no. Ces peb moog nas rua ntawm lub daj daj no. Thaum tawm li no ces kuv lub no ces kuv twb moog theo dõi na, peb cov tsi theo dõi ces nwg yuav tawm lub bấm để theo dõi no rua ntawm no. Kuv lub ces kuv twb theo dõi lawm hab puab lub tshooj trang Twitter no ces puab kuj tham ntxa thaum lub 5 hli xyoo 2019, kws thaum kws puab nyuam qhuav pib theej lawm tau lub ứng dụng pi no ces puab twb đăng ký lub Twitter no lawm. Ces peb muaj ntau tug ces peb kuj tsi paub tas vim li caag puab muaj ib txha ces puab kuj paub txug cov xov xwm kws tas yuav KYC rua thaum twg hab tsi KYC hab muaj thông báo dlaab tsi ho tsi thông báo rua puab los tsi thông báo rua peb cov kws pheej khawb ntawd puab muab cov xov xwm ko qhov twg lug. Nyob rua ntawm tshooj trang Twitter no ces puab kuj thông báo nyob rua ntawm trang Twitter no. Thaum kws peb pum tau trang Twitter nyob rua ntawm no ces peb yuav moog hauv no ces nwg muaj ib txeeb tin nhắn tas một ngày trước. Hauv ntawm no nyuam qhuav nag ib hnub ua ntej nag, ces nwg twb muaj ib txeeb ntawv nyob rua ntawm no, kuv moog qheb rua peb saib saib txeeb ntawv nwg has li cas. Thaum peb moog nas rua ntawm lub zig no, ntawm lub zig no ces nwg kuj tas xin chúc mừng Pi Government từ châu Mỹ Latin đã về được đề cập danh giá trong Hackathon trong danh sách hệ sinh thái là một nền tảng trò chơi mã hóa nguồn mở tìm hiểu về Pi. Ces peb moog nas rua ntawm tus link no peb xaav tìm hiểu, peb xaav moog saib ntau yaam tin tức lossis ntau yaam xov xwm kws ntawm puab lub hệ thống lossis puab lub ứng dụng Pi no nwg xa tej xov xwm tuaj rua peb kom peb paub txug tej yaam kws yuav ua ntej kws puab yuav ua ua ntej ntawd. Ntawm no ces kuj yog ib daim duab kws peb pum ces peb muaj ib txha ces kuj tas ntshe tau KYC lawm tsi paub, tab sis tag tag ces nwg tsi tau yog KYC. Kuj muaj cov phooj ywg tas ua ntshe yog KYC lawm, yog li txhaj tawm zoo li no, tab sis ntawm no ces nwg tsi yog KYC, nwg twb vim peb muaj coob tug tsi peb tsi paub txug cov tin tức ces puab txhaj li muab lug tso rua ntawm no kom peb follow đăng ký puab tshooj Twitter ko ces muaj thông tin no ces peb txhaj li cov kws paub ua ntej. Tab sis peb ces peb yoom cov xov tooj kws pheej yig ces peb tsi taag yuav moog tải lub ứng dụng no lug đăng ký los twb tau. Lub ứng dụng no ces lub no, lub Twitter no. Thaum peb tải tau lub no peb đăng ký ces peb txhaj li moog follow tau, tab sis kuv kuj xaav tas ntshe kuv kuj pum tau tas peb tsi taag yuav tải lub no coj lug twb tau. Vim rau qhov thaum kws muaj tin tức no ces kuj muaj cov neeg puab theo dõi, ces puab twb thông báo rua peb sawv daws nyob cov kws nyob rua saum nhóm lawm. Hab ib qhov kuv xaav has ces yog xaav has txug muaj ib cov phooj ywg ces puab kuj noog ntau ntau tas kuv tau KYC lawm kom kuv qha puab KYC. Qhov kws KYC ntawd ces nwg tsi yog peb xaav tseem tau. Thaum puab muaj txha cov phooj ywg ces kuj sau ntawv tuaj tas thaum peb tau KYC lawm puas yog nas moog rua ntawm lub peb keeb ntawm no moog rua ntawm lub hồ sơ ntawm no, puas yog nas moog rua ntawm no moog saib rua ntawm hồ sơ ntawm no, peb pum peb lob KYC nyob rua ntawm no. Ces kuv kuj tas nwg tsi yog li ko na. Thaum kws peb tau KYC lawm ces nwg Thaum kws peb nkag mus ces nws ca tawm plaws zoo li tsaab duab ntawm no, ces nws ca muaj lub ntawv luj luj KYC nyob rau ntawm no, ces peb kuj mus muaj ib lub chaw nas ntawm no, peb kuj mus nas ces peb ca li mus sau peb lub npe hab peb li chaw nyob, hab peb ib lub npe tiv Viaj hab ib lub npe tiv Ees hab peb thaij peb daim duab tuav rau peb daim ntaub ntawv kws peb siv ntawm peb lub civ ko xa mus ces 24 xuab moos ntawm puab yuav ziaj KYC tuaj rau peb. Tab sis zag no KYC ces kuv tsis paub tas nws xyov puas thooj nws zag taag lug kws peb KYC lawm. Vim rau qhov thaum kws peb KYC taag lug ces yug nkaag mus rau ntawm no, ntawm lub chaw kws tab tom khawb no ces nws tawm ib lub txim KYC luj luj rau ntawm no ces nws kuj muaj ib lub chaw nas zoo li no. Ces yug nas mus ces nws ca li has tas kom yug KYC kws sau yug lub npe tiv Viaj hab lub npe tiv Ees ob lub no tso. Lub npe tiv Ees mas nws tsis tas sau tiv Ees no, lub npe tiv Ees nws tas viết tên của bạn bằng chữ Latin no ces yug sau tso. Hab ces yug tsom yug daim ntaub ntawv hab yug tsom ib tsaab duab yug tuav tau yug daim ntaub ntawv xa mus rau puab ces 24 tsoob thawj ces puab txhaj li KYC tuaj rau yug. Tab sis tsis tau tas yog peb txhua tug kws tau thoo npauv KYC ces peb KYC tseem yuav tau taag txhua tug. Zag no ces kuv tsis paub tas xyov puas thooj li thaum kws peb KYC taag lug, thaum peb KYC taag lug ces nws kuj muaj ib cov tau KYC tab sis thaum puab tsom puab daim duab xa mus tso KYC ces nws 24 tsoob thawj ces puab kuj xa ib tsaab ntawv rov qaab tuaj tas yug cov ntaub ntawv yug tsom ntawd mus nws pum tsis tseeb hab nws pum tsis tseeb hab tug tuab neeg kws nyob tso daim duab hab tug tuab neeg kws tuav daim ntaub ntawv ces nws zoo li tsis yog ib tug. Ces nws kuj KYC tsis tau, nws kuj thawb npaim ces puab kuj tas kom yug tsov tog KYC rau lwm zag, ces puab kuj sau li ko. Ces kuv kuj xaav has rau peb cov kws twb khawb Pi no, thaum kws peb tsom peb cov duab kws yog peb tau KYC ces peb tsom peb cov duab kws xa mus rau ko ces peb ntshav tej qhov chaw kws nws cov eev xaav, cov kws tej qhov kws pum pum kiv tsom kom pum tseeb tseeb xa mus ces nws txhaj li yuav yooj yim. Tsis li ko ces txawm peb tau KYC los thaum peb xa mus ces peb cov ntaub ntawv lossis peb tsom ntawd xa mus ces nws pum tsis zoo ces puab kuj yuav tsis pub peb KYC. Tsis yog tas peb tau thoo npauv KYC ces peb txawm yuav tau li. Ces kuj ua tsaug rau peb cov kws twb saib zaj video no. Ces kuv ntseeg tas thaum peb saib zaj video taag ces peb kuj mus đăng ký, paab kuv đăng ký tshooj YouTube no. Thaum twg peb mus nas rau ntawm lub đăng ký tshooj YouTube no, thaum twg nws muaj, thaum twg peb tau KYC lossis leej twg tau KYC lawm ces kuv, yog leej twg tsis paub ces kuv yuav tso zaj video, kuv yuav ua ib zaj video qha txug KYC, qha txug KYC rau peb cov kws tsis paub KYC. Vim rau qhov kuv pum tas nyob tsaam thaum kws peb tau KYC ces peb kuj yuav sau yuam kiv, peb kuj yuav tsis paub tas yuav ua li cas. Ces thaum kws peb saib zaj video taag ces peb moog paab kuv đăng ký tshooj YouTube no, thaum twg muaj KYC ces peb yuav pum, hab kuv yuav tso zaj video kws qha KYC tuaj rau peb tau saib kom peb yooj yim đăng ký. Ces ua tsaug, nyob zoo peb txhua tug.